Pubene siddi makkunrai sebab apa persoalan? Itu pertama li jamaliha, nasaba cantikenna. Ya, wajar mo tu ko massappa te bali nasaba sappa cantik-cantik ni marigaga. Namo meni risengnge cantik apa dalengi pakketanna tauwe. Iko melo rita maderri makkedaki la mana ke makkuro benena. Jadi na wedding, itu ro makanja nita. Mo titti ko na mupujiwi. Kan makkiro. Ini wedding idi mani, Pak. Bate ta lellette batena tangnga tu makkunrai. Oranewe sesuai perissengenna. Engka tau tergoda dengan kecantikannya, tidak tahu bagaimana di dalam. Engka tau-tau, iya mo mimbara engka makkeda, "Oh, makanja mimbara, poji ukiranna." Engka tau makkeda, "Iya, cacca ukiran, tapi makanja ajunna." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillah, tidak terasa waktu. Makkukkuewe tamani bulan Rabiul Awal. Tentu pada marisseng ri seseta pertama bulan Rabiul Awal ada sering kita lakukan di bulan Rabiul Awal, yakni peringatan Maulid. Iyaro ale malebbina Nabitta biasa mancaji pakkutana makkeda, iyaro Nabitta magi kira-kira naro makanja sipa'na. Engka toro makkeda, yampengngi Nabitta makanja sipa'na nasaba Nabi memangngi. Nekia engka to makkeda, de, justru akanjakenna sipa'na Nabitta nampai yampe yakkai mancaji nabi. Seterusnya, ale malebbina Nabitta makanja sipa'na tentu engkaro saba'na. Yukkai siagi riwayat sini tu tau malebbi kengke hadere. Iyaro alena Abdullah ambo'na yaseng Abdul Muttalib. Jadi makkeda Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Ternyata iyaro Abdullah, ambo'na Abdullah, sibawa nenena Abdullah. Ternyata tau kanja metto. Massossoreng iyaro sining tomatoa malebbi kengke hadere. Ini salah satu penyebab makkeda iyaro Nabitta magi nawedding makanja sipa'na, ternyata assossorenna metto makanja. Hashim itu, iyako ipabbettuangiwi tau malabo. Gangkanna iyaro Hashim maderri kasi massu ko kampongnge lo sappa dalle, nappa lisu nabbage-bage ri kampong. Iyasiro ana'na Hashim yaseng Abdul Muttalib. Orang yang sangat disegani. Abdullah makkotoro, ambo'na Nabitta. Jadi seddi agguruang maraja sining tomatoa malebbi kengke hadere, makkeda iyaro idi ko meloki mitai wijai makanja, fa insyaallah. Tentunya idi tomatoae jolo mancaji contoh lao ri wijatta. Marejji tu anana'e suro massempajang narekko idi tomatoae de' nengka nitaki massempajang. Marejji wijai tu lao masigi'e narekko idi sendiri de' nengka nitaki lao masigi'e. Bahkan terkadang yakko maccani mabbicara ro lapong anana, maderri lemmu nyawana napodangngi tomatoanna makkeda magi pale idi de' tassempajang. Nasuro lao masigi'e, malommo napo makkeda magi pale idi de' nengka witaki lao masigi'e. Jangankan orang tuanya, guru saja sining tomatoa malebbi kengke hadere. Marommo ero na makkeda gurutta lagi, seumpamanya. Ya, ko di sikolangi serkai maka gurutta de' nalao masigi'e, magi pale nakkeda dan sebagainya. Iya. Nah, oleh karena itu sining tomatoa malebbi kengke hadere, okkonihi mancaji agguruang maraja ri seseta makkeda, tentunya anak-anak kita melo manekki mite makanja, meloki mite medeceng, meloki mite sukses dan seterusnya. Tentunya idi tomatoa harus menjadi contoh. Bahkan guru yang pertama dalam hidup ini sebenarnya adalah orang tua. Nah, yakko engka anak-anak beccu mupi namakurang ajara batena mabbicara, iyatu ampina tomatoanna. Iya. Contoh, anummu. Biasa tu engka anak-anak makkoro. Meka lo bolamu. Iko ndo, iko ambo. Kapang na de' nayamparangi, matteru-teru itu makkoro. Tapi ko takko iritai seumpamanya engkalinga anatta makkeda anummu, aja tapalabai. Langsung mettoni tatagur, tidak boleh bilang anummu. Diulang itu. Bilang ki anutta. Ekatellumu tamparang, insya Allah, maka itu akan mengikuti. Iya. Biasa orang pe sini teman-teman bikin ki ajere, ka tentu mega tu sahabatta, mega sisetta, mega tu marumu iya mabbicara. Engka metto iyaro maderri runtu makkoro makossara mabbicara. Tania anak-anak malopponi. Malopponi. Ambo tauni. Ya, de' nisseng pasilengi ro makkeda, taro sipalekko makkoro bicaraki, ipitte-pitte iro kada, iyo ko iye mabbicara, ipakanjaka ini nak deha. Abiasanna mettoro kapang makkeda anummu, bolamu, iko. Ai. Nah, tentu ini juga menjadi dasar. Yakko engka anak-anak iruntu makkoro makkedai, "Nulle ji kapang indo'na metto makko batena pagguri mabbicarai." Kussara. Jadi de' itu namabela sini tomatoa malebbi kengke adere, ampina itu wija itu de' namabela pole okko ajaranna pakkampi. Ya. Siapa di situ? Tentunya orang tua. Nah. Nah, makanya sini tomatoa malebbi kengke adere. Iyako, iyaro anak-anak insya Allah, ko idi tomatoa ero tuli pagguru madeceng, sebab guru yang pertama sebenarnya adalah orang tua. Supaya itu nako bunga jajiwi, insya Allah. Iyako iyaro indo'na ro macca tuli mewe ada saba' lu makanja, makkoto tu. Nah, teke iyaro indo'e makkoto, abbatirenna magato. Iyako makanja te to abbatirenna indo'e makanja wati na bicara, makkoto tu napagguruangngi wijanna, saya yakin insya Allah. Ini penting. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Nabitta magiro kira-kira na makanja sipa'na selain tadi yang pertama. Nabitta wettunna jaji. Iya. Iyaro alena nenena Nabitta yaseng Abdul Muttalib, de'na sembarangan tau nariang appona. De'na sembarangan. Iya. De'na makkeda wettunna kada iyana mala itu, iyana mala itu, de'. Neke natanaiwi jolo iyaro tu mele malai, niga idi. Kada iyana yaseng Halimatus Sa'diyah. Sampai-sampai iyaro Abdul Muttalib nanawaiwi jolo iyaro aga yaseng Halimatus Sa'diyah. Kalo makkunrai manyameng kininnawa. Nasa iya nacocok male appoku. Iya nacocok. Gangkanna nalani Halimatus Sa'diyah lao kamponna yaseng Bani Sa'ad, kurang lebbi 100 kilo pole tana Mekkah. Nah, jadi seddi to itu pengaruhna itu, sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Ananae marommo tu ananae tania indo'na maladde newa sibawa, biasa to bali bolana. Biasa to engka tau lengngereki tuli nala jagaiwi, nako iya tu berpengaruh to. Iya. Berpengaruh to iya tu sini tomatoa bikin niga tu tuli jagaiwi. Nasaba magai? De napaja newa ada, de napaja newa sibawa, dan sebagainya itu berpengaruh. Nah, ina tu namarommo ananae nasaba mega ladde gurunna. Nah, ina tu mega marommo, mega bacana. Nasaba magai siselle-selle bali bolae, loko jolo kurui, loko jolo. Lattoi kuro. Pagguruni makkeda, akkedai acomu. Nakkedai takkeda acomu. Miciwi, taggurui. Nah, ini kadang muncul mau bilang hadir. Padahalnya anak-anak ini terbiasa seperti itu. Jadi contoh nak beralih malebbina Nabitta, walaupun Nabitta sini teman-teman bikin kehadiri. Perjalanannya Ya, dari sejak kecil sudah memberikan contoh buat kita ini. Makanya Puang Allah Ta'ala nappetu-petuke ri lalenna Qurangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah. Akkacioreng kaminang makanja. De'na gaga keragu-raguangngi. Puang Allah Ta'ala jello isuroki makkaciori Nabitta. Iya. Iya ko Puang Allah Ta'ala jello si de' gaga makkeda de', akkaciori iya tu. Insya Allah. Tidak wedding sassala iyaro. Iya. Ha. Nasaba ero Nabitta sini tau-tau malebbi kengke hadere. Statusnya sebagai manusia biasa. Iya, pada mo idi, engka mato ambo'na, engka mato indo'na, engka nenena, manessa. Ya, cuma diberikan kelebihan sehingga menjadi manusia yang luar biasa. Nah, ini tu Nabitta, engka to pangkaukenna wedding yulle maccueri, terkadang engka to de'na yulle pappadaiwi. Ya, oke. Contohna Nabitta, sempajang penninna, iya ko matekkoi patajjang, iya ko matekkoi patajjang, iya ko matekko-tekko 5 jang. Iya ko de'na matekko 6 janna. Luar biasa. Nah, tentu makkedaki, "Wih, kegana wetturo Nabitta ro sini tomatoa malebbi kengke hadere. Nassempajang mpenni sampai 6 jam." Nabitta, iya ko de' nappuasa tammele matinro. Iya pura issa matinroni. Iya ko de' nappuasa tammele manre. Manre raweng. Ya. Itona tu sebenarnya contoh to nabbareang Nabitta ero makkeda, iya ko kanja'na ko to manre tu, aja na silolota manre nappa to matinro. Nah, iyanatu makkukkuewe menurut dokter, iyanatu namega tau nakenna gula. Rommo iyaro silalota pura manre, to matinro. Silalota pura mattigarro, mangerroni. Maderri ko to yolona televisi manre, ko to matinro. Padahal aturannya menurut dokter itu 2 jam purata manre sebenarnya nappaki wedding matinro. Nah, berikan kesempatan berproses. Iya. Nah, ini sini teman-teman bikin. Seterusnya, jadi ale malebbina Nabitta, wettunna sini teman-teman lebbi kengke hadere, iyala okko Halimatus Sa'diyah, iyanaritu makkunrai manyameng kininnawa. Kurang lebbiwi 5 taung okkoro Nabitta monro bolana Halimatus Sa'diyah. Iya. Nah, seddi to contoh, lori di mana sini teman-teman bikin kayak makkeda magi Nabitta ipasalaiwi Mekah. Magi nalo bola kamponna lo Halimatus Sa'diyah, engka kampong yaseng pedesaan, yaseng Bani Sa'ad. Bettuanna ye mancaji agguru toi makkeda, iyako anakta sebenarnya bagusnya dijauhkan dari keramaian. Nakkitaurengngi iyaro Nabitta ro nakenna pengaruh. Namomani ro Nabitta maladde'i jagai ko Puang Allah Ta'ala, iyatu Puang Allah Ta'ala tabe. Iyatu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna siangke'pi sibawa usahana tolino. De' naweddikki makkeda, "Ha, manessa mo nabi e, mo de' muani tette'i." De' nakkoro. Musti iritero nappitangngi Puang Allah Ta'ala ro usahana tolinoe, nappa wedding iritero nasengnge anu makanja. Nah, contohna makkukue tite gare. Kampa na de' tale sarana'ta, pasti masolangi. De' naweddikki makkeda, "Ah, Puang Allah Ta'ala mani." Ah, ini keliru ini. Marommoni jellu anana te berhasil makkeda, "Mapa anana yanu kuite bettana biasa ke mate rumah deceng." Iya, tapi de' mite engka usaha wedding lengi tu matoanna ana'e, wedding jaji ro ana'e ro, betta anakna berhasil, ternyata indo'na, ambo'na, de' napaja moto tengnga benni maddarari ku Puang Allah Ta'ala. Sidi mana usaha iya? Iya. Iya ko tite-temi anakta sini teman-teman bikin ki hadere. Apalagi nana makkukue iya napura magaribi nasalai bola taga benni pina di bola. Tabe minta maaf, malewa upau. Ammula asolangeng tu. Iya nengka nana pura magaribi nasalaiwi bolana, taga benni pina di bola, na de' nengka taperhatikangi, mammula masolang itu anakta. Sekedar informasi, Sining tomatoa malebbiku engka hadere. Ipoleka siri'na wenni, siruntu salah seorang dokter ahli radiologi. Iyaro jama-jamanna paressai wettanna tauwe yakko engka masedding nasala-sala. Kade peddi-peddi ji wettakku, arega ro masalah. Jama-jamanna to iyaro aga, yakko melo mitai makkunrai, makkeda makkunrai garo anakku, oroane ga. Ya. Napodangnga makkeda, "Ai, masolangi kampong, Ustaz." Magi, Bu Dok? Nasengngi, "De namona wenni-wenni koe engka anana uparessa kasi makkunrai, ternyata de nissengngi alena hamil. De nissengngi alena mattampu." Ternyata kutanya, "Mana suaminya?" Bilang, "Tidak ada, saya baru tamat SMA." Engka toro naseng anak SMA, engka toro anak SMP. He, pekko yaseng nasi. Nampai nasu pulaki, pallebbangi naseng ko kampong, Ustaz. Tajagaiwi anakta. Biasa anak-anak itu alasan kumpul-kumpul tugas. Lo kumpul kebo, lo ko belasi banna. Ternyata iyena sigaru ko tu oroane makkunrai. Perluki matike. Iya. Nasaba ana mangke megani parissengenna. Marommo ana megangngi nisseng di tomatoa nasaba magai, nanae majjeppa HP, mabbuka HP dan sebagainya. Iyana. Makanya sistem pendidikan yang terbaik sekarang adalah anak-anak itu harus dikarantina. Itulah pondok pesantren. Makkuiro. Itu ipassalai ro nabitta dari keramaian. De nawedding makkeda, "Ah, manessa nabi, calon nabi makanja anunna iye." Tidak, musti nappitangngi Puang Allah Ta'ala, nasuroki iye tu di ro tolinoe makkareso, nappa wedding nappitarro akuasanna Puang Allah Ta'ala. Mappada moto sining tomatoa malebbiku engka hadere, Siti Maryam. Iya. Wettunna najajang Isa, okko yawana aju-kajungnge. Maliwaseng iye. Maliwaseng aga nianre. Nitai buah karumae, make ga buana. Padahal ko mau pikir maliwaseng ni je. Mata napataddenna bawani, tidak. Isuro engka suara, "He, rongko-rongko moi." Akkatenni mui batanna mupakedo murongko-rongkoi, aga bettuangenna ero? Bettuanna de nacocok pole tu siddi gaga narekko de tu berusaha. Makkotoro ko melo rita wije madeceng, musti engka usaha. Termasuk usaha inarekko engkaki simata melo doangi wijatta. Moto ri tengah benni melo doangi, insya Allah, siddi maneng usaha itu. Iya. Tapi ko ritetemi makkeda de, elona mani Puang Allah Ta'ala, itu keliru besar. Iya. Jadi, itu anak-anaknya terpengaruh dari pendidikannya, lingkungannya. Iya. Oleh karena itu, sining tomatoa malebbiku engka hadere, anakta iye talisar. Nasaba magi Puang Allah Ta'ala maladde napatikekeng tentang hal ini, anak-anak, karena itulah tanggung jawab besar. Iya. Nasaba magi ipertanggungjawabkan masa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang penting maladde napatikekeng, bahkan ali malebbina Nabitta, nappai sappa tauwe bali. Nappai sappa tauwe bali. Isuro memang diperhatikan. Pekko batena Nabitta, makkeda Nabitta, "Tunkahul mar'a li arba'in." Pubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Itu pertama, li jamaliha, nasaba cantikenna. Ya, wajar mo tu ko massappa te bali nasaba sappa cantik-cantik ni marigaga. Namo meni risengnge cantik apa dalengi pakketana tauwe. Iko melo rita maderri makkedaki la mana ke makkuro benena. Dena wedding, itu ro makanjani ta. Mo titti ko namo pujiwi. Kan makkiro. Ini wedding idi mani, Pak. Bate lellette batena tangnga tu makkunrai. Orane wisa si perissakenna. Engka tau tergoda dengan kecantikannya, tidak tahu bagaimana di dalam. Engka tau-tau, iya mo imbara engka makkeda, "Oh, makanja imbara poji ukiranna." Engka tau makkeda, "Iya, cacca ukiran tapi makanja ajunna." Engka tau makkeda, "De, makanja ajunna, makanja to ukiranna." Makkuni ro sining tomatoa malebbiku engka hadere. Selain itu, limaliha, engka toro makkita waramparang. Nabitta pau iya. Jadi engka tau makkita cantik, engka tau makkita waramparang, engka tau makkita aga, abbatirenna, de najampangi cantikna, de najampangi waramparanna, tapi aga, abbatirenna, niga anak iyaro? Naseng anakna yanu, ambo'na pangaji, guru mangaji, emma'na, guru mangaji to, bapakna pegawai sara. Cocok ni. Alani tu. Engka to makessing to makkeda koro, bettuanna luar biasa. Naekia makkeda Nabitta, engka to makkeda lidiniha, pittei nasaba agamana, naekia makkeda Nabitta fasfar bizatid din, pitte laloi nasaba agamana. Artinya apa? De namarigaga irita waramparanna, acantikenna, abbatirenna, naekia pa nomoro siddiwi agamana naseng Nabitta. Kenapa? Agama bisa menyelamatkan dunia akhirat. Makkero, apa iyana makanja to matoa tu makkeagama? Insya Allah engka tu makkeada ko tu. Iyana makanja to matoa makkeagama na makkeada, de namabela wijanna pole ko tu sini to matoa malebbi kengke. Selalu berusaha. Iya. Nah, oleh karena itu sininna to matoa malebbi kengke hadiri. Tabe maraja ko paringerangi yewe, nasaba magi magukkewe tassele-seleki mitai keadaan anakta. Ko pole de tulle pappesantrengi minimal di sekolah di madrasah. Ya, makanya anak-anakta de napaja paringerangi tu, Pak. Apalagi ko iya tama, de tappa langsung mappaguru tu. Paringerang ajolo, atikaki na pakanjaki sempajatta. Kalau Anda ingin sukses, insya Allah, pakanjaki ibadata. Seringlah bersedekah. Hubungan orang tua perlu diperbaiki. Itu de napaja napalettukeng anakta. Terutama di Madrasah Aliyah itu, setiap Jumat diadakan yasinan bersama. Iya, supaya ero anakta neke melo tulunga. Aja terennungi bawang pakkampina gurue, idi to matoa de tale sara anakta. Tabe maderrika massappa-sappa iya ko loka masigitta. Magi na dega, bahkan saya kadang tanya anak-anak. De napole nang iya pengajian, de napole massempajang mangaribi, iya Ustaz. Magi sa, de wassempajang. La ilaha illallah. Tabe Pak Ibu. Jadi biasa tanya sini nanti massempajang muki wenni? De Ustaz. Ini massempajang muki? De. Wih, pikku je carana kasi. Melo tulunga idi to matoa kengke hadiri. Ko engka anakta massikola, nameloki mita madeceng, harus pi kerja sama dengan baik. Aja kammaha, maladde'i rampe-rampe sempajangnge ko lo masigi'e, sementara idi to matoa de nengka to obbi-obbi anakta lo masigi'e. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Aga palettukaki yewe mancaji barakka ri idi maneng, saya juga secara pribadi, sehingga insya Allah engka itu anakta menjadi tanggung jawab yewe, engka itu yalai sara untuk asalamaketta lino akhirat, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.